Tus nrog Yexus tuag mas nws yuav tau nrog Yexus sawv na. Nej mloog zaj uas hnub no hais tias tus nrog Yexus tuag yuav tau nrog Yexus sawv, zaj no yog zaj uas tseem ceeb kawg nkaus. Zaj no yog zaj uas nim no peb cov ntseeg niaj hnub cia siab, amen. Ces yog li ntawd nej muaj Vajtswv txoj lus nej mus nthuav ntawm 1 Thexalaunikes, yog 1 Thexalaunikes na, 1 Thexalaunikes tshooj 4 nqe 14, nqe 14 na, hais li no hais tias peb ntseeg hais tias Tswv Yexus tau tuag thiab sawv hauv qhov tuag rov qab los lawm. Hauv tus Tswv Yexus ntawd ntag, Vajtswv yuav tsa cov neeg uas nrog nws tuag sawv rov los. Amen. Mas Vajtswv txoj lus qhov no hais meej hais tias peb cov no yog cov uas ntseeg hais tias Tswv Yexus tau tuag thiab nws tau sawv qhov tuag rov qab los lawm no. Amen. Yog koj ntseeg hais tias Tswv Yexus tau tuag, koj yuav tsum tau lees yuav nws qhov kev tuag ntawd. Amen. Qhov uas peb lees hais tias Tswv Yexus tau tuag qhov ntawd es peb lees yuav qhov ntawd es ua qhov kev dim txim ntawd rau peb, qhov ntawd twb yog qhov uas thaum peb mus ua kev cai raus dej lawv tuav kiag Yexus Khetos muab peb plov nrog rau hauv ces peb nrog nws tuag los ntag mos. Amen. Thaum lawv rub kiag peb txhais tes sawv hauv dej rov qab los ces qhov ntawd ntag los qhov peb nrog nws koom ib txoj sia peb sawv hauv qhov tuag rov qab los lawm. Amen. Yog li ntawd Vajtswv txoj lus yeej ua hais li no meej meej lawm, peb cov uas ua li no peb yeej yuav tau sawv rov qab los. Amen. Yog li ntawd kom kuv no peb sawv daws yuav to taub meej twb vim yog li no ib txhia thiaj li pheej tsis kam. Txawm koj yuav lawb dab yuav los ntseeg no los xij tab sis mas koj cia li tsis kam lees yuav qhov Yexus tuag na thiab sawv qhov tuag rov qab los. Cov kwv tij ntseeg, yog yus tsis lees yuav qhov Yexus tuag thiab Yexus sawv qhov tuag rov qab los ces kuv xav tias tsis tas ntseeg li. Rov qab mus teev dab mus ua ywj koj lub siab tsam ces koj lub neej poob qab thiab. Txhob los nrog sawv daws tiv tej yog kev txom nyem no txhob tuaj pe hawm nkim sij hawm rau koj hnub no mus ua zog tau ib xeem lawm na. Ces yog li ntawd qhov uas peb pheej tuav Tswv Yexus Khetos lub npe muab nws ua kev cai raus dej vim Yexus yog tus tuag theej peb, vim peb yuav yuav nws qhov kev tuag ntawd los theej peb, peb thiaj yuav dim peb lub txim, peb thiaj li yuav tsum ua li ntawd mas Yexus thiaj li pab peb, peb tuav Yexus Khetos lub npe ua kev cai raus dej peb thiaj yog tus uas dim lawm tiag tiag rau qhov Yexus theej peb lub txhoj. Amen. Amen. Yog leej twg los ntseeg es to taub tsis meej qhov kev Yexus los theej koj lub txhoj no no ces kuv xav hais tias ntshe kuv txoj koob uas nqa es tsev ub ua ntawd, yog koj tsis nrhiav thiab koj tsis tshawb fawb tiag tiag koj lam ntseeg ntseeg tas koj sim neej koj yuav tsis tau qhov tseeb. Txog hnub koj tuag lawm Yexus tsis tau los los xij, hnub ntawd koj tuag lawm ces koj qhov kev ntseeg muaj li ntawd ib hnub Yexus los ces koj yuav tsis pom Yexus. Amen. Amen. Ces hauv tus Yexus Khetos ntawd ntag los yog Vajtswv yuav tsa cov uas nrog nws tuag lawm nrog nws sawv rov qab los no ne, puas yog? Es peb twb nrog nws tuag ne, puas yog? Loos tshooj 6 hais meej ne, thaum lawv muab koj rau rau hauv koj nrog nws tuag ne, puas yog? Thaum lawv tsa koj sawv rov qab los koj nrog nws sawv qhov tuag rov qab los ne, puas yog? Koj nrog nws koom ib txoj kev tuag li no ne. Hauv tus Yexus ntawd ntag koj yuav tau sawv rov qab los. Ces twb vim yog qhov no yog qhov tseem ceeb mas dab Ntxwg Nyoog thiaj ua rau ib txhia npog kom nim no nej yuav ntseeg ua li cas kuj